ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak iti ayanda Mari Arlene ita, Jonas Lakay. I know. Anya taramidong mi jamit si bakit? Ited ko ti bayad ti kuryente. 5 abulanan sipud na kitap ta kadakwada. Ngam awan pa'y inted na abayad ta. Saan damat nga mi na nagsingir bakit? Amangan numabain dalaang nga agsingir, Lakay. Amangan mo't no saan da ka sa pulan di kwarta. Amangan no ilibre da. Mapanaklat ta iti ayanda. Amangan no ibagada asaan ta makarik na. Gaputagol uli magda kat saan tamatan nga agbayad. Okay. Adagan ka dahi ta bakit? Ay pakikitam tiin na po yung ilot-lutok amangan numaksat. Agawid gamot nga minadagos Di mo man ibaga ang mabayagan kay Jay. Amangan no makaistorya ka man ngamin ken Arlene. Naimbaga bigat mo, Mari Arlene. Kastamot ken ka, Mari Mitse. Anya ti umay mo ibaga, Mare. Imayak tagbayadak, Mare. Ay nawaw, agbayad ka ite? 5 abulanan sipud nakitap kami iti kuryente yo. Sa ludsudok kumaan, numano ti bayadan mi, tagbayad akon. Ay nawaw, saanen, Mare? Ni, apay asaanan ngay, Mare? Ay na, uray libre latan, Mare. Awan met unay ti appliances yo. Siguro, basit lang, tinakonsum yo. Sigurado ka ka di, Mare? Uwen, Mare. Okay laang. Ay na, agyaman na klaunay no kasta, Mare. Awan anyaman na, Mare. No ada appliances yaw, di sa kayon to agbayad, Mare. Lakay, ilutom to'y ginatang ko abangos. Ay nawaw. Nangalaam iti bangos bakit? Kaibagbagak lang aruda na ginatang ko. Nangalaam mo titinggatang mo? Ti kwarta nga ibayad ko kumakin ni Mari Arlene, Lakay. Anya? Ti ko na kanya kat oray saan ta kanun nga agbayad. Tawan kanumot ti husto nga appliances ta. Ay no. Nagsiyakat mo't nga ron. Ano kasta bakit? Nakalibre ta. Nako nampay, Lakay. Imbes nga ibayad ta iti kuryente, igatang takit di iti masapsapul ta. Makatipid tamot gayam ano kwa. Naimbag ko tay manugot ni Mari Arlene ang makitap ta kadakwada. Libre pa ko naman. No agbungan to tinateng amulat mangted tamot kadakwada, Lakay. Subadan ta ti kinaimbag na kadata. Ne, apay nga ikura bakit? Ti anya, Wilbert, Lakay. Nakapsutla unay mo tasilaw ta. Malublubaten. Manungal daw nga minen nga iso ti pinagsilaw ta. Ano? Masapol nga ron ang ma-charge manan Makicharge kanto kada Jonas inton bigat. Wala na. Naimbaglaangan taadada nga asidag pakicharge santa. Wala nga ron bakit? Saan na masapol ang mapanta iti ayan ti kaanakan ta? Awan pa'y mo't ngamin budget ta. No adda ko di agpa-connecta mag. Tapno saan ta makicharge iti kaaruba. Awan pa'y mo't nga ron. Bakit? Anya ti umayo ibaga tata Wilbert. Ada ka di kurente, Jonas na kong. Ada mo tata. Apay ka di? Mabalin ti makicharge manan. Nalubat ngamin ti silaw mi kinanam kora. Ay wana tata. Awan ti pariko dita. Ay na, agyaman na klaunay Narigat mo't ngamin awan ti silaw. Nang runay ti rabay. Sana makita ti maramid. Adda ti napanunot ko tata. Ano wow? Anya di sana panunot mo na kong. No kaya tiyo, mabalin mo't ang makikunig kayo kada kami. Ha? Gumatang kailaang itiwaryo. Tapno saan kayong matla amarigatan ka na nakora? Ay, wanan niya! Dahil tati yurnungan nyo, tata.
Mayat-mat lang, no at dati wire yaw. Tapno saanan ang masabol ang makicharge kayo kada kami. Anyang at ano gumatang ta iti wire, kura bakat. Ay nawaw, an-anwan tati wire lakay. Tapno makikunikta ti kurente na Jonas. Panagkunak, kat saan ta ang magastusan no kas jeta ramiden ta bakat. Umanugot da nga ta. Ni Jonas mismo, tinangibaga kanyak, ano kaya takit makikunikta ka na kwada? Mano ay ati wire ita. Dito sa saan kong amaw bakit? Amangan no saan nga umdas ti kwartata. Umdas mo't siguro. Mayat mo't lang no makikunikta. Tapno diretso ti kuryente dito kalapaw ta. Saan na masapol ang makicharge ta? Agkanvas ka nga rod lakay. Uwan bakit? Kasta sa ramidak. Bareng adda makitam analaklaka. Adda mo siguro, bakit? Na, an-anom dagito'y awire, Jonas, lakay. Sanda ko kadagita mitsi bakit? Ay nawaw, apay nga rod nga adda dito'y. Wire, datata Wilbert kinanakura da ita. Makikunikda kano iti kuryente. Amo ka din ni Mari Arlene? Ay kwa, ibagaktukin ko ano bakit? Sigurado ka mong nugot mo't lang day jay. Uray umanugot, ipakadamlatakan ko na, tapno amuna. Ibagaktukin ko ano numara na ak bakit? Ipakadampay nga umuna ah. Amangan no panunutan na basta agdisdesisyon ta. Okay, bakit? Mapanak nga ro diti ang dakalpasan ti pandangan ta. Agyaman naklaunay, Jonas. Awan na niya man na, nanakora. Sa anak mo't laengen amarigatan nga agluto. Agtipid tayo lang iti kuryente. Tapno saan adumakkel ti mabayadan. Wen, awan mo't kit di at ti appliances may kantatam Wilbert. O sige, agpakada nga ro din, nana. Ay katagkapi-kapay ah. Saan rin? Asidig lang mo't ni balay may. Agkapi-kapay. Adain sa ganak ameriendam. Inton maminsan tulangan, nana. Sige, agdaken ka dayta. Asidig mo't kit di ti balayaw. Mabaling umayak makikapin, no kayat kaw. Makasidsida kiti karne, mitsi bakit? Ay nawaw, pangalaak kumamot iti karne nga ipasidakken ka ngay lakay. Gumatang ka iti store ah. Awan met nga rod ti maigatang lakay. Eh nawa, naibusan di kwartata. Naibusan ah, idi pa'y napalabas alawas. Manulaangan tinabati ditoy, saan pa'y nga umanay ang maigatang iti may sa kilo a karne. Nay, nagpartak mo na naibos. Kasta talaga ah, amumot nga ado ti paggasgastusan ta. Inton maminsan to nga rod bakit? Sigurado asan mo't lang agpautang ni Nana Bebang. Kaano danda ni mabangkrap ti istor na, gapo kadagiti kalugaran tayo ang managutang. Naimbagla, ang tanaranaan kayo, Tata Wilbert. At nakati masapol mo, Jonas. Agsingirak ko matata. Kanawaw, agsingirak ka itay. Bayad di kurenteo, Tata. Makabulang gayam hindi napalabas, sipod nakikunik kayo. Masapol nga agbayad kayo. Ay, wal, makabulang gayaman. Manuti bayaran, may. Mangtad kailatan iti 500, Tata. Ay, nawaw, 500, kunam. Kun, Tata, bayad yun dahi iti 3 a bulan. Ay, sa payawan intugot ko a kwarta. Anyang oras ti panagawid yaya. Intron madamdamapay. Alas 11 siguro. Alas 11 mo tin tata. Urahin kay lata, ta sumuro ta kiji balayaw. Mapan ko alain ti bayad yaw. Naksayan mo ti kwarta nga indulin ka lakay. Kinasayak bakit? Ay, anya nga iti nangigatangam iti 500. Imbayad ko kan Jonas. Imbayad mo kunam. Wad, binayadak ti kuryente ta. 500 ti siningir na bakit? Ay nawaw, agasam man ti 500 lakay. Bayad ta kano iti 3 a bulan dahi di bakit? Ah, kasta ya. Wad, bakit? Nagbayad ak ata na tamot lang ti marigatan noon ti kuryente. Awan ti pagsilaw ta. Okay la ang lakay. Sana balik, tamausar tamag. Lumabasak pa'y nanakora. Si kamot gayam, Arlene balasang ka. Sa dino tinagkapwam. Iti ayan ti gayam ko, nana. Italaang manan anak kita ka.
Ah, wen ata italaang manan anag naak iti paraangan nyo, nana. Kumusta matan ti kasasaad yo ditoy? Mayaten da kuryente men nakong. Ay kat usto tapno saan kayo amarigatan ka ni Tata Wilbert, nana? Kinapudno na. Nagbayad kami iti 500 iti napalabas alawas. 500 kano ti bayad mi iti 3 a bulan kuna ni Jonas. Husto lang ka ditikas jay asingir na nakaw. Ay nawaw, agbaybayad kayo ka ni Jonas, nana? Wan. Naa, kat no nakitaplaang ni Jonas kada kami, nana. Kan libre. Saan may ida asing singiran? Nay, awan amok di tanakaw. Siningir na mga amin ni Tatam Wilbert. Ay sus, apay ngay asingiran da kayo kat imbagak mat alibre, nana. Nakasaritak ni Arlene itay. Kat sinaludsod na ti may papan iti kuryente lakay. Ada kaday parlekaut bakit? Isuda kanumot gayam tinakita panda Jonas. Kat libre kanumot. Anya? Nas daw itay, idi imbagak ngagbaybayad ta iti 500 para iti 3 a bulan. Lokasta? Awan ang gayam ti baybayadan da Jonas. Tinaibaga ni Arlene kanya kitay, kat libre kanumot lakay. Ay, nawaw. Apay karon ang nagsingir ni Jonas iti 500 para iti 3 a bulan no libre mo ang gayam bakit? Day tatidyak mo lakay. Italaang anaamwak, ada Arlene gayam tinakita panda iti kuryente. Ay, naglulokon ni Jonas. Anya jay nadamag ko asing singiram kano danana kora kan Tata Wilbert si ka, Jonas? Sing-singir ko nam. Wen kanumat. Di mat imbagak ken ka alibre ti kuryente no awan appliances yo? Ay, kwa manang Arlen, jay... Saan anasaya at ti kastangar aramidam, Jonas? Kasapulak ngamin ti kwarta, manang. Uray anya pa'y tirasun mo. Saan ama iparbeng ti kasjay ngay naramid mo? Apay apagkwartaan mo't jay lakay kan bakit? Eh, bidot ko day jay, manang. Ay, saan kay lang arudan asing singiran? Kastapay laang ti aramidam. Sana na maulit, manang. Rumbang laang. Tano maulit pa'y, singiran kayo matad. Ay na, Jonas, aya, mangibabain kalaunay mo. Amok, bidot ko day jay, bakit? Amom ka di asik ati pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Sinuswitik ka no ti diskartem. Sigurado ang nag-istorya day jay nga Arlen, bakit? Ay naapo ka. Anya ngay ti rupam nga isarang mo kadakwada kalpasan ti naramid mo. Awanin na, bakit? Mano ti binayadan danan ako kan Tata Wilbert kan ka. Sang ribo, bakit? Bayad da iti 6 a bulan. Isublim ti kwartada. Awanin na, bakit? Nagastos ko. Ay katsukatam ano na igastos mo. Pangalaan nga iti pagbayad ko. Numasapol ang makipurdiya ka, aramidam. Amumat nga awan pa'y kwartata. Ay na, naimbaglaangan, tanaranaan kayo dito'y dalan, Nana Cora. Saanan ang masapol ang mapanak pa, iji balayo. Adda ka di masapol mo, Arlene na kong. No agsingir manan ni Jonas kada kayo, di yu ik-ikan Ha? Siyak ti agbaybayad iti kuryente tayo, nana. Saan ang maiparbang ti kasday nga aramidan na? Agasam man ta pagkukwartaan da kayo matan? Ay na, agyaman akunay na kong. Tapno saan nga isupay apagparikutan mi ken Tatam Wilbert. Awan anyaman na, nana. No bilang man ta agsingir da jay aloko kada kayo, ibagayo kanyak, tada kami ti agsarita. Aday nyawid ko anatang, bakit? Nangalaam mat iti daytaan natang. Dinawat ko, isupay nga abastuta. Kat, nagsweldo kayo ka din. Wan, bakit? Manulaang titangdang ko. Manulaang mo't nga aldaw ang nagtrabaho. No kasta nga rod, ununa abayadan ti utang mo kada Tata Wilbert. 500 lang tumaitid ko, bakit? Apay a 500 lang. Itad mo ti buo asang ribo tapno awanan parikot. Anya ngay mo ti mabati ka niyak, bakit? Ti importante kat nabayada mo ti utang mo. Gantang nga asim tadi mon ululitan ti kasjay nga inaramid mo.
Isubli kong ti kwartayo, Tata Wilbert. Ha? Ti siningir ko abayad ti kurinti kada kayo, Tata. Ha? Sa nga ribo na ijay. Ah? Awatin niyo ti kwarta, Tata. Ay, agyaman aklaw na ibarok. Isupay nga igatang mi ti bagas me. Awan rumbang nga pagyamanan nyo. Ngamin, kwartayo mo't dayta, Tata. Rumbang latang agyaman na, ha? Pasensya kayo na. Tanaramid ko tigas jay, Tata. Awanan na ijay ka na kamay. Tinapatag kat nagadalam, tinapasama, kan saan mo nga ulitan. Sobra kayo, tagkapi tayo pa'y. Agkapi tayo pa, Jonas. Uwan man, Tata. Nagbanglo ti kapiyaw. Ay, nawaw! Saan anasaya at agundawayan tayo tipada tayo at tao? Laglagi pan tayo kumaakanayon, nga awan tinasaya at apagbanagan ti tao amanang gundaway. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Oh, adto yan ti kapem lakay. Agyaman akbagay. Kumusta ngay dagiti stalls a paglakwan dagiti kalugaran tayo inton fiesta? Dakagawad Mario ken Jomar tinakatukay ti stalls bakay. Mano nga stall ti target yo aya? 50 lang bakay. Husto tapno adda paglakwan dagiti kalugaran tayo akayat na ti aglako. At damat lang dayong aglako bakay. Saan matkit di adakes no adda dayo nga aglako? Ngem i-balance yung tapno saan ama out of place dagiti kalugaran akayat na ti aglako. Sika ngay, at damat plano nga aglako? Saanan lakay. Amangan noan niya ti panunutan dagiti kalugaran tayo. Sapay kapitan ka, narigat ti maisyoan niya. No kayat mo, mabalin mo't nga i-reserve ko ti may isang istol para kin kabakay. Ay nawaw, saanan lakay, ited mulatan iti sabalay. Nakasaritak ni Kagawad Mario itay, badayt anak ka. Anya ti imbaga na kada kayo, Tatang. Isuda ti nakatuka kadagiti stalls. At da no ti 50 nga stalls ang mabalin a pagdispleyan dagiti mayat nga glakaw. No kayat mo di alam ti maysa. 2 alawas lang mati fiesta dito'y lugar tayo, Tatang. Isupay latamot, ano at dati gumatang kadagiti lakaw? Anya nga tangag paisaw. Agila ko kakit di mayt anak kaw. No at dati bisita, di addan to customer yaw. Mano nga stall ti available aya, Tatang? Day talaang tisan ko na sa ludsaw. Amangan mo't no na i-reserve aminan. Saan mo't siguro anak kaw? Ipadas mo latta ti mapan iti ayan da Kagawad Mario. Sige, takasaritak tuman nga ron ni Nana Ansing. Ibagak nga aglako kami mat no fiesta, tapno adda kadwa. Nagapuan nyo, Nana Ansing? Ijay sintraw, in-deliver ko lang ti order ti kaanakak. Kasta ka day? Adda ka di masapul mo ba det? Adda ka no 50 stalls ang mabalin apagilakwan tayo inton fiesta. No kayat mo, mangi pa-reserve tamat. Mano ti mabayadan ngay? Tinaibaga ni Kagawad Mario kat 100 per day kanumat. Nga masapul abayadan tayo ti 2 alawas, sakbay nga aglako tayo, Nana. Mayat nga rudan, 100 per day laang. Mayat kayo ka day, Nana? No adda pa'y available. Mangi-reserve ka iti paglakwan ta, baday.
Anya ti ibagam bate? Ipa-reserve ko kumati istol a paglakwan mi kanina na ansing, kapitan. Mano nga istol ti pa-reserve mo? Duwalaang, kapitan. Awan ka din ni kagawad Mario dita? Awan met, kapitan. Isu kumati pangibagaak, ngam awan pa'y met asimmangpet. Ay nawa. Sa di naman nga ta tinapananday dya kagawadan. Diyak mo kapitan. Awan met itay simmang petak. Ilistam pa lang tinagan mo iti dayti a papel. Taited kuntukin kwa na no umay dito barangay hall. Agyaman naklaunay, kapitan. Aywan gayam. Kasano nga iti bayad ko? Ited mo tulat takin kagawad Mario. Ta iso tinakatukat ita. Bayad akong ti binakapam abayad ko iti istol a paglakwan ta baday. Agyaman naklaunay, nana. Kano nga ag-display ta iti lakot ha? Awan pa'y matigo signal da kagawad Mario, nana. Ay nawaw. Mayat kumaano rugyan tayon ti ag-display. Dua nga aldaw laengen ket mangrugin ti fiesta dito'y barangay tayaw. Ay, wan nga rod, nana. Saan mat ngamin amabalin abas tamangi display tayo itilako tayo? Wan nga raw amangan no adda maibagada. O sige, no addan ton go signal ni kagawad. Bagaan kay to, nananseng. Agyaman balasan ka. Ala, agawid akaw tay saganak meten ti ilakaw. Sige. Oray siyak mat, nana. Isaganak matan tapno day talang ton mangi display ti maarame. Mangantay kit din, nananseng. Nagmerienda ak itayon. Ay nawaw, kasta nga rudan. Buy-buyaan na kamangmangan. Ay ket manganak to, ano mabisinak? Makapasadot ti mangan no kastoy lang. Wan nga rod, nana. Man-mano ti gumatang. May kadwa meten nga aldaw tayo ita. Wan no, busy da. Iso aman manumat ti customer tayo. Siguro, adda pa'y mutkit di mano nga aldaw Barang manayunan kumaa ti bisita. Tapno at damat gumatang kadagiti lako tayo, nana. Wan nga raw, tapno adda met gungguna tayo amarabrabian dito'y Naku nayo pa ay nananseng. Dagiti kakadwa tayo nga aglaklako nga ingata. Makarikrik na damo nga ta. Sigurado day taan, nana. Man-manumot ngamin ti tao. Narabian ka man ay badayt anak kaw. Ay, wan nga rod tatang. Makapabannog. Ni na naman singay. Nagawid matan tatang. Kumusta ti panaglako yung ay? Adda ka di matlang gibmatang? Man-mano nga rod. Awan ti tao aya. Awan ti bisita. Man-mano nga rod, tatang. Sa bagay, may kadwa ngamin nga aldaw ti fiesta ita. Manayunan tubit siguro o kadagiti sumarsaro nung aldaw. Ay kat barbarang tatang. Saan mi pa'y anasubot ti gastos may? At dan tubit siguro, anak kaw. Sige, mangrabi ka kitdain. Tapno makainan na kamitay. Da kayo nga'y tatang. Imo na ako na nanganitay. Mabisbisinak ngamin. Ay nawaw, paraan niya ka no ti 250 asiningir da baday. Hay, jak amo nga rod, nana. Di namat palawag ana imbag. Wan nga raw, sa anak ko mga agbayad, nga makaungot-mot ngamin ni kagawad Jomar. Ay nahawan nga rod. Kat no maditikita na kanyak itay, nana. Adda ka di imbagada nga additional charges idi nagpa-reserve ka? Awan mo't nga rod, nana. Tila ang 100 per day tinaibagada kanyak. Ay nawaw, apay nga rod ngay nga agsingir da. Agasam man ngay ta 250 itinal daw. Ay, day tangarod kat, nana. Man-manula nga rodan ti malaklakwan tayo. Naku nampay, awan pa'y buena manaw ngam agsingir da kidain. Dakkal unay ti 250 per di asingirda, nana. Awan mo't imbagbagada akas jay. Agsaludsod kantuman kadagiti am-am balasang ka. Aywan, nana. Kasta talaga ti aramidak. Sayang mo't ti 250 per day. Anya ngay matigun-guna tayo no kastala ang anaga daw ti sing-singiranda. Amo ko no asino ti nangibaga nga agsingir da kagawad Jomar kada tayo, nana. Asinaw. Bilin ka numot gayam ni kapitan. Ay nawaw,
Para anya kanungay ti 250 pesos asing singiren da iti inaldaw. Hay, dayta ti jak ammo nana. Di namat nga rod ipalawag anasayaat. Mga no ibulsada manen Ay kat siguro naibos siguro ti pundo ti barangay nga ibulsada. Isong agbirok damanan. Ay, kaasi tayo no kastalaeng ti aramid da. Agbanbanog tayo. Sa ita, agnamnam ay laeng dagita nga opisyal ti barangay. Ay, dayta nga rod kat nana. Agpusak man kit di iti Facebook. Ay na, amangan no makita da, kaguraan da ka. Adda kadakwadan anana. Kas bumarangay kat karbangan tayo ti agsaludsod. Kan karbangan tayo amaamuan. No para iti anya dagita asing singiran da kada tayo. Wunmet kit di no agul ulimag tayo. Amangan no itultuloy dati kasta nga aramid da. Naglalaingan mo dagita nga opisyal ti barangay nga Anya ti ibagayaw, kapitan? Ape akas dyan ti ipupos mo batet. Ti ka di maipapan iti 250 asing singiran nyo kada kami, kapitan? Wen, ti kakas dyan abanag kat saan na masapol ang maipos iti Facebook. Di yumat ngamin ibaga no paraan niya ti 250 asing singiran nyo kada kami, kapitan. Kat no nakabayad kami, matan iti abang may. Ar-aramidon mi ti kas dyan. Tapno at pundo ti barangay tayo. Ay sos, saan matan ama iparbang ti kasta, kapitan? Anya langan ti mabati kada kami ngay no nagadumat ti singsingiran nyo. Kas makita yumat, manmano ti bisita. Asino ngay ti gumatang kada kami? Diskartan nyo Hay na, no ammo mila ang kumang at dagayam hidden charges. Saan kami lattakuman anangala iti istulmay? Lugi kami iti aramidan nyo, kapitan. I-delete mo tayo dyan, pos. Di ka man rumaniklamo dita. Ay nawaw! Anya ti kunam, batay't anak ka? Kinasarita nak ni Kapitan Tatang. Kaya't na nga idilit ko ti pusko. Wow. Guilty siguro ay so akasta. Makapadismaya dagitang opisyal ti barangay tayo, Tatang. Imbis asuportaran da kami, saan? Tanagadukit din asing singiran da. Wingarag. Saan mo't ababalin asingirin da no manuti kayat da singirin? Kasano kayo ngay Mike? Ngayon bag kumaan no ribot isilsyo ti bay sangal daw. Day takot nga rod, Tatang. Saan mat nga rod? Malugi kami matan. Kasla agbanbanog kami lang no kastoy. Baring makarik na dagita nakatugaw anak ko. Ay, wun nga rod Tatang. Narigat ti agprogreso iti daytoy a barangay tarupat kwarta dagiti opisyal. Naku nampay, isudala ang ti bumakbak nang. Nabasak ti post mo iti Facebook, badet? Aywan, pudno dayjay mare. Talaga mat dagita nga opisyal Wun nga rod Timot pagkwartaan da ti adda iti utek da. Ay na, day takot nga rod. Iso madismaya kami matan, mare. Bayam, kasaritak to ti asawak, mare. Ay na, agyaman naklaunay, mare. Nalpasan ti fiesta, ngam saan pa'y anasulbar day ta aparikot me. No agsaludsud kami kat pundo ti barangay kano kung kunada. Ay na, saan ama iparbang ti kasta nga aramid da. Di damat panunutin ang mabambanog kayo. Kinasarita nak ni Mari Marlin itay na naanseng. Sinaludsod na ti may papan iti 250 pesos per day asininger dagiti opisyal. Anya timbagam ngay. Ay kat inbagak ti pudno anana. Sapay la kumaa, tamasyan da kada tayaw. Kat isubli da ti kwarta siningir da. Wan nga rod anana. Manulaang mo tinapaglakwan tayo iti dua alawas. No saan da nga aksyonan ti reklamo tayaw. Saan akon ang makifiesta inton umay atawan. Ay uray sakmat anana. Imbis nga aginjoy tayo kumata fiesta. Saanan tapagkwartaan da tayo magayam. Naku nampay. Nagadulaki din na singsingiran da kada tayaw. Apay akong kumpurmi ti singsingiran nyo, Lucio? Ay no. Anya akong kumpurmi man nga ibagbagang bakit? Doble-doble met gayam ti siningiryo kadagiti nagabang iti stalls idi fiesta. Nalpasan ti fiesta. Ngam saan pa analpas deta nga isyo? Wen tamaditirik na dagiti kalugaran tayo iti kasjay nga inaramid jo.
Apay nga abasol mi. Kat isuda mo tinagdesisyon nga agila ako. Wen, iso dati nagdesisyon. Ngam saan kumamot akas jay Nagado ti singsingirin nyo kadakwada. Kaasi damat. Kasta talaga Nangipanan nyo iti kwarta asiningiryo. Pundo ti barangay Mausar tumot lang, bakit? Pundo ti barangay kunayo. Ngaminton madamdama, ibulsayo gayam. Apay nga mingon unaan na kami. Isubliyo kit diti siningiryo a kwarta. No awan konsensyayo, agbuteng kayo, tano agreport da ijay munisipyo, nalpas kayon. Anya nga iti da, magbadayt anak ko. Ay, awan pa'y mo't tatang. Awan ti imbagan ni Kapitan, no isublida ti siningir da kada kayaw. Awan pa'y tatang. Day tangarog ti urayon may. Nawo, nabayagin nga iso da ita. Api nga aging gayta kit saan pa nasulbar. Jakman amo tatang. Talaga nga awan ti konsensyada ya. Ay, rupat kwarta dagi jay tatang. Aramidan da uray saan ama iparbeng para lang iti kwarta. Makapadismaya launay. Nagadulakit din asing singiren da. Ay, awanan Lucio, nakababain launa yan ti barangay tayo. Apay mo't? Una, tauray ijay paradaan kat pagsasaritaan dati siningiryo kadagiti naglako iti fiesta. Anya? Amuyo pa, ino anya ti bagbagada. Kurakot kayo kano. Basol day jay abatet. Tilamot ngamin ipupos na. No saan ang nagpost ni Badet? Sigurado nga awan anyaman na kada kayo ti reklamo da. Di mo't makawaawat na kita tattao. Kasano nga agprogreso ti barangay tayo, no kastala ang lakay? Da kayo matlaang nga opisyales ti numero 1 amang dismaya kadagiti kalugaran tayo. Awan da kas nga aramidon mi anya. Tapno malpasan ti isyo, isubliyo ti kwartada. Amo yung matasaan a big time dagiti naglakoy di festa. Kaadwan kadakwada kat kalugaran tayo mailaang. Akayat da ang mapasaya at tibiyagda. Adda na imbag adamag para kada tayo nanaansing. Anya mo dayta na imbag adamag badait. Ay na, irifanda ka no ti kwarta tayo nana. Ay nawaw. Pudno ka di ti bagbagam. Wen nana, kinasarita nak ni kagawad Remy itay nana. Ay, kamaudyanan na. Wen nga rod, rumbeng lang ay sublida day jay nana. Apay nga min agkuliktada kat awamot na pagsaritaan tayo akas jay. Nasaya at launay no isublida ti kwarta tayaw. Isupay nga igatang tayaw iti masapsapul tayaw. Mayateng, insublida mo't lang ti kwartayaw. Wen nga rod tatang, isupay mo't amay gatang iti bagas. Sapay la kuma, tasaan to ama ulit ti kasdyang inaramid da. Ay kat addamatan kadakwada ano kayat damanan ama ibabain dagiti opisyalis ti barangay tayo tatang. Adda ka din ni Kapitan di barangay hall. Addamat tatang. Naimbag man tasaan da ka aginora. Diyak amo tatang. Agminminulagat kami matlaptan Dosan ka siguro ang nag-post kan nagreklamaw. Ang mga no ibulsada dagiti kwarta kinuliktada. Ay kat sigurado day tatang. Rason dalaang apundo ti barangay. Sapay la kuma, tasaanin ang maulit ti kasta na pasamak anak ko. Makapadismaya tatang. No daduma kat dagiti opisyal anam namaan tayo at tumulong kuma kat isuda lang ti mangilumlum kada tayo iti kinarigat. Insubliyon ti kwartada. Nalpasan Kasta saan nga min akum conformity singsingirin nyo? Tani, nakababain ti maipost. Wan ano kasta ti kunam? Na, kasta pa'y lang ti sungbat mo kanya. Bagbagaan ka lang arudan. Sana na maulit bakit? Pangaasim tagtalnakan. Di ka sumanao, tapno makainanan da tao. Pag nakman nyo day na pasama. No adda parikot, sulbaran nyo. Di yu urayan nga ag-viral ta nakababain, Lucio. Ay, nawaw! Tipudno kan naimbag a leader kat mangted iti tulong kan inspirasyon iti ili. Saan kat asakit ti ulo kan parikot ti umili.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Awan ka di aramidin nyo, tatang? Awan mo't anak ko. Apay ka di. Da kayo pa'y man ti agluto. Awan awan ti parikot tita. Ada ka dilakat mo. Awan, ngam ag live selling akmanen ta isupay ti mailakok, tatang. Ay nawaw. Ada nga tagbuya iti live selling mo iti kasto nga oras. Adalat tamat tatang. Comforter ti ilakok ita, kat dagiti nanang ti target market ko. Sige. Rogyabot nga rudan ti trabahom. Tas siya kon ti makaamong agluto. Agyaman naklaunay, tatang. Di kay madanagan. No maibus ti comforter alakok, ilibri kayo. Ay nawaw. Saanin anak ko. Di bali ta si kamot ti aggasgastos dito'y balay. Basta, ilibre kayo, tatang. Di kay madanagan, tamanulaang tinabati itilakok. Maibus da ito'y adagos. Ay nawaw. Apa di ka pala nagluto si Kapetra? Kita ang nga dar aramidak lakay. Anya na tabuy-buya mo ya. Live selling ni Olive akalugaran tayo. Amangan no adda magusto kadagiti lako na a comforter. At na kwarta mapagbayad mo ya. Adamot kwartam lakay. Ikanak pa'y ano adda magustuak. Di bale, datayo matlaang ti mangusar no adda gatang. Basta saan nga umabot iti mano aribo. Win ka di lakay. Relax ka laang tanalaingak mo't ngagtawar. Anya nga iti sidaw kita. Anong sampay laang ti dilata Adda pa'y mo't nabati a dilata dita. Anya pa yung arod ngay. Di ka mo't nakaluto. Nalpasan. Nalpasan, tatang. Naibus ka di mo't lang. Wen, tatang. Sold outon. I-deliver ko laangan inton bigat. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Wen isupay mo't a sideline ko no kasta nga awan ti trabaho. Iso na lang tasaan kan samutan nga agin inana. Adalat tamat tatang. Manungal daw laang mo't ngamin ti trabaho iti ayandama ng Jonah. Di mo sobraan ti kinagagat mo. Aginana ka mo't oras agpaminsan. Wen, tatang. Di mo baybayan ti salunat mo anak ko. Tanarigat mo't lang na sakit ka. Dakkel ti gastos no agsakit di may sa tao. Wen, tatang. Awan pagdanagan yo. Ta saan ko mo't abaybay anti salunat ko. Agmerienda ka nga rodan. At ginatang ko at tinapay itay. Sigurado ang mabisbisin ka matan. Ada akmanen, nanaton niya. Manungaminang ti bayadakan ka Olive. 2,300, nana. Ay nawaw, adumot gayam ti ginatang ko. Main kayo ngamin amain iti live selling ko, nana. Ay, nagpipintas mo ngamin dagiti comforter alakom nakaw. Di bali ata mausar yung laang, nana. Ay wala, addan to usaran dagiti anak ko no agpasyarda dito'y balay. Ayun tapno saan kayong agparikot no kwa, nana. Ay wala anak ko. Ay, anya nga iti sumaruno nga ilakaw. Kitchenwares, nana. Addanan stick pan nakaw. Addanan stick pan aginatang ko idi napalabas atawon. Ang naperdimot adagaws. Makitan to, nana. Bagaan kayon to no ag live selling akmanen. Naimbag abigat mo, manang Petra. Anya ti masapol mo, Olive.
I-deliver ko ti order mo a comforter, manang. Ayun, nalipatak tinag-text ka. Ay nawaw, anya ti kayat mo asawan, manang. Ada na patig anang usarak iti kwartami. Anya? Iso nga i-cancel ko pa ilaang ti order ko ka. Awan mo't nga minan ti bayad ko. Apay ngay akasta. Sika ano ipautang mo pa ilaang tilakom kanya. Sa anak nga agpapautang, manang. Adaman nga minan ti sumangpet alakok. Kasapulak met ti kwarta tapno ada pagbayad ko. I-cancel ko pa ilaang nga rod ti in-order ko. Ilakom tulaangan no ag-live selling ka manan. Naa, kastalaang kalaka na kada kayo ti mangi cancel iti order yo? Awan nga rod kwartak ita. Di mo met nga rod kayat ti agpautang. Imbagak met iti live ko a cash on delivery. Inton sumaruno, di kay agpa-reserve no di yung matlaang alaan. Pero wisyo kayo iti negosyo. Apay ngay, adamot in sublim a comforter Olive anak ko. Wen ata saan mat nga inala ni Manang Petra. Ay nawaw, apay kanumat. Adda ka nun nang usaran na iti kwartada. Iso nga in-cancel na idijak kayat nga ipautang. Ay, naglukon da tatao. Day tangarod tatang. Di damot ikan iti importansya ti bannog ti pada da a tao. Basta i-cancel dalat ta ti order da no kaano akayat da. Isuda pa'y tinalastog nga agsasao. Saan ang nagpasensyakan ka? Saan tatang? As nakunak itayan, isupay tinalastog nga agsasao. Una yan, bakbak kita nakastatigalad na. Nakunayo pa'y tatang. Inauna pa'y dayjay iti manu atawan ngam iti siyak tatang. Pero wisyo dalaunay. Mala, ano sam nga ila ko manen? Barang adamayat agumatang anak ko. Agkape ka pa lakay. Magyaman lang, Petra, bakit? Awan anyaman na lakay. Ayan nga iti comforter nga in-order mo kin Olive. Nakita ka madamat i-deliver na itay agsapa. Saan nga may dito balay? Imay ngam in-cancel ko ti order ko. Ay no. Apay nga. Adamot inted ko pagbayad mo. Nalagip ko nga addagayam sa bali a pangusarak iti dayja a kwarta lakay. Anya. Amang ano anya ti may baga ni Olive ken ka? Addamot tin kan kwa na dayta. Siyempre, in pa-reserve mo dayjay. Responsibilidad mo abayadan. Awan mo't laang ti pangusaran tayo iti comforter lakay. Ay no. Apay nga ron nga in pa-reserve mo tila ako na. No di mo matlagayam alain. Kurso nadak lang amin ti kulay na lakay. Inton sumaruno. No saan ka sigurado? Di ka agin o-order ta perwisyo mo't daytay ti negosyo ti pada matao. Nakita ti comforter mo nga in-post mo iti Facebook, Olive, nakaw. Adamay sa anabati na naton niya. No sa anak nga agbidawt, impa-reserve ni Petra daychay. Husto kayo nana. Apay nga rod nga in-post mo, kat kurso nada ni Petra daychay. Wen ata saan na nga inala nana. Cancel ka no. Anya, Nalakalaang kan kwa na ti mangi cancel nana. una yan ti kakasta a klase ti tao. Narigat nga ta ti ag-live selling. Nakunayo pa'y nana. Bakbak ta nakasta ti galad na. Kaslasaan nga agpampanunaw. Makapa-stress nga rod nana. Isu ti adda atraso na. Ngam isut nalastog nga agsasao. Nagdagsan mo't tanti in-deliver da box itay Olive anak ko. No kasta, simang peten ti order ko tatang. Wan, itay pa'y Kitchenwares dagi jay tatang. I-live selling ko manan inton madamdama. No adda ti mabati, isunto ti i-post ko iti Facebook. Aginana ka pa'y mo't anak ko. Kasangsangput mo lang. Wen nga min mga nakpay met tatang. Wan gayam, imay na antim amilinda itay. Anya ti maimbaga ni Auntie Melinda tatang. Imay na binayadan ti utang na ken ka. Ni, nagbayad adagos Adda inpaw iti kasinsin mo nga adda iti abroad. Iso ang nagbayad adagos na antim. Magustuak man daytoy, Eric lakay. Ay no, anya man ang dahin bakit? Non-stick pan lakay. An-anom tinanstick pan. Nilakay mo't paglutwak anya kumapay ngay. Kompleto mo tigamit tayo Una, ngam saan mo't non-stick pan daychay. Nalaklak ako man no adda non-stick pan tayo. Maguray ka. Lako ni Olive dayta, saan ka di? Wun lakay. Amang ano saan nga ilako ni Olive dayta ken ka?
Nalipatam ka dito in pariserve mo kan kuha na iti, adi mo inala. Ala, kung daytoy lakay. Talaga aka sa pulak daytoy anan stick pan. Ipalos mo ano itad na kin ka. Ngam siyak lamay sa, kasla alanganan nga ilako na daytakin ka. Anya ti ibagam? Nakitam ka diti comment ko iti non-stick pan a post mo? Main ko nak ijay, ngam di mo matreplyan. Ah, dayjay ka di? Nakita nga agpaiso ti comment mo. Nakitam mo't lagayam. Apay adi mo replyan. Ay, kwa. Nailako kon dayjay anan stick pan. Nailakom ko nam. Kat na siya ti first minor iti post mo. Awan nga rudon, saanan nga available. Inlakom siguro iti sabali anya. Anya ko maitano inlakok iti sabali. Siyak lang arudan ti first minor. Inlakom pailangang iti sabali. Makapatroma ka ngamin. Ang mga no i-reserve ko para kang ka kat i-cancel mo tumanan. Sayang lang ti oras kan bannog ko. Apay nga ibagbagam ana ilako tinan stick pan alakong. Kat adapay mo't anakitak ijay. Na i-reserve dayjay para kininanaton niya tatang. Asino jay imawag kin kaya? Tinalastog abugos bayer tatang. Ni Petra. Isong agpaiso. Maasarak iti dayjay a babae. Bakbaketan. Asino nga rudin ti pangilakwam itinan stick pan mo ngay. Ninanaton niya latan tatang. At least dayjay. Alaan na no anya ti impa-reserve na. Saan akas iti daduma dita nga awanan nakam. Pero wisyo laang iti negosyo ti padada a tao. No kasta, da kayo gayam tinangilakwan na iti dayjay anan stick pan na naton niya. Siyak nga raud. Ay nawaw, apay ada kayo tinangilakwan na. Kat siyak ti mo na anagmain. Ni Olay ti kasaritam. Diyak kayat ti agsao. Una yan day tangagla ko. Di na amo tar aramidan na. Ay nawaw, adda rason na no apay akas jay ti inaramid na. Kurso na dakla unay day jay anan stick pan nana. Kan may sa, bayadak mat. Madanagan lakit din ni Olay no i-cancel mo manan. Naa, kasapulak nga road ko nak. Ay, pangaasay, tasaan asyak tirang-rangam. Ni Olay ti kasaritam. No apay nga may nga in-cancel mo ti order mo a comforter kan kwa na iday. Ni Olive mon di patpatamami ti dayjay apos mo niya, Petra. Anya ko maitan no iso. Basol mo matlaeng, no apay at di nakakayat alakwan. Pero huwiso kan tumay. Di pa'y lamabangkrap day ta negosyo na. Ay no, nalastog ka pa'y lahing agsasaw. No mabangkrap day jay nga Olive. Agpalakpakak lakay. Narigat ti kasta ba kayo? Di ka mabutay. No agbalatagtugin ka dagita nga isang usawang mo. Awan mo't negosyo. Ay na, jak amugin ka, Petra. Talaga kitya nalastog ka. Apay nga min nga affected ka. Kat awan mo't dinakamat ko anagan. Awan nga agbaysaw. Nga madlaw ani Olive, tidakda ka mataw. Nabasa yu tipos dayjay a Petra na naton niya. Anya apos na. Ti maipapan kanyak ah. Wun, nabasak nga rud itay. Nagatidog si ka. Talaga ang managdakdakas dayjay a babae nana. Wun nga rod. Apay ang masapul nga agpos pailaang itikas jay. Nasakit tinakam na ah, tasaan nga iso tinangilakwak itinanstick pan alako. Basol na matlaang ah. Dayta ti di na mapanunot nana. Idi iso tinangi cancel iti order na, saan ko nga impose. Itaasaan na anaala ti kayat na, nagadon nga ibagbaga na. Naturad mo day nga agpus iti Facebook ah. Wen nga rod tatang, makapaasar. Siyak paikit din ti pirdyen na iti kasdi nga impupus na. Kasaritam anak ko. Ipus ko mat ti side ko tatang. Tapno mapadasan na mat ti mapabainan. Ay nawaw. Abang ano dumakil ti isyo anak ko. Isu tinangirugi tatang, siyak mat ti mangilepas. Isu lang ayat ti kabaalan na nga agpus iti kakasjay. Sikat ti pagsasaritaan lagi ti kalugaran tayo. Nabasa dati impos ni Olive. Awan mo't ti dinakdakamat ko anagan iti post ko kat. Apay a defensive la unay day a babae. Awan dinakdakamat mo. Nga madlaw ang maipapankan kwa na tipos mo. Sensitive kit di day a babae ah. Ay nawaw. Agpakumbaba ka man mo't bakit?
Dagitikas kan ka analaing amang i-cancel iti order na. Kat perhuisyo at talaga bakit? Ay sana mabalin. Imbabain na klangarudan. Siyak pa'y tiyagpakumbaba. Ha? No saan ka kumangamin ang nagpus itikas jay? Saan kumamod nga agpus ni Olive? Awan kumatiisyo? Ay na, di mo man kanunungan ti aramid day a babae si ka, Eric. Saan kumit akan kanunungan ti aramid na kay? Agpalpalawagak laeng bakit? No siyak ti siga, mapan ka iti ayan datag pasensya ka. Sika tinangirugi iti apa. Rumbang na laeng, asika tagpakumbaba. Bakit? Anya man ang tigagaram. Pangaasim idilit mo ti post mo may papan kanya. Apay, ado tinangag mo ang negatibo, maipapankang ka? Amok abasol ko day jay. Sorry No saan ka kumaan nag-post, saan nak kumamot ang maasar kang ka? Nagululi makaklangarudan, idiin cancel mo ti imo na nga order mo kanyak. Kasta pay laang ti aramidam? Wan, aklunak akam malik day jay. Isungarod nga agpaspasensya No ammom nga min asikati ayan ti biddot, di ka agin tuturod. Di ka agbalin a perwisyo iti padam a tao. Nagalas man di kasta agalad mo. Panunutom asaan tayo nga ubing. Ammo tayo ti husto kan saan. Ay nawaw! Sakbay nga agreklamo ka, siguraduam nga awan ti nagkamalyan wano nagbiddutam. Iti kasta, saan kan tumet ang mapabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.